Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya David Wibowo dari Instruktur Teknik Manufaktur. Instruktur yang inovatif adalah instruktur yang mampu melakukan perubahan metode pembelajaran dalam pelatihan sehingga dapat merubah kebiasaan-kebiasaan yang lama menjadi kebiasaan yang baru yang lebih produktif. Yang kedua, instruktur yang inovatif adalah instruktur yang dapat memfasilitasi peserta pelatihan yang sedang mencari pekerjaan sampai mereka mendapat pekerjaan atau berwirausaha. Yang ketiga, instruktur yang inovatif adalah instruktur yang dapat mengembangkan kurikulum pembelajaran yang sesuai dengan era digital yang berbasis digital sehingga peserta pelatihan mendapat pengetahuan yang baru. Demikian dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Hendra Gunawan, instruktur di BLK Lembang, kejuruan processing. Instruktur yang inovatif atau inovatif instruktur harus mempunyai sifat kreatif, kolaboratif, courage atau keberanian ya. Kemudian dia harus punya rasa ingin tahunya lebih atau curious. Kemudian dia harus connected atau terhubung baik dengan stakeholder maupun dengan peserta pelatihan ya, ataupun sesama instruktur lain atau rekan-rekan kerja yang lain. Kemudian dia harus punya komitmen yang tinggi, serta yang paling utama dia harus penyayang. Selain itu, instruktur yang inovatif dia harus bisa menciptakan atau mengembangkan metode pelatihan, perangkat pelatihan, media pelatihan, kemudian alat produksi, atau metode produktivitas yang sekiranya dapat efektif dan efisien. Ya, mungkin itu dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Ira Hendina Putri, instruktur kejuruan bahasa Inggris. Menurut saya instruktur yang inovatif itu adalah instruktur yang mampu menciptakan sesuatu di tengah keterbatasannya. Jadi keterbatasan tidak dijadikan hambatan ataupun halangan dalam melaksanakan proses atau kegiatan pembelajaran, justru menjadi suatu peluang untuk menciptakan inovasi baru yang tentunya manfaatnya dapat dirasakan langsung oleh peserta pelatihan juga instansi tempat bekerja. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.